Paham, Tom? Jadi adakah orang kafir ini musuh? Tidak semua. Kita hidup di negara di sini ada berbilang kaum kan? Adakah semua itu musuh? Tidak. Kemudian diteruskan dengan berwasiat agar supaya memiliki sifat belas kasihan dan rahmah kepada seluruh manusia, khususnya kepada kaum al-muslimin. Kita perlu ada rahmat kepada orang kafir, ya? Kita perlu mengasihi kepada orang kafir, perlu. Macam mana kita nak mengasihi orang kafir? Mengasihi kepada orang kafir dengan mengharapkan mereka mendapatkan hidayah, mendapatkan petunjuk. Oleh sebab itu baginda Rasulullah ketika diusir daripada Taif, yang mengusir orang kafir, maka Nabi berdoa kepada Allah, Allahumma hdi qaumi fa innahum la ya'lamun. Ya Allah, berikan hidayah kepada kaum aku, sungguhnya mereka tidak mengetahui. Orang kafir itu yang didoakan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Allahumma a'izzal islama bi ahadil umarain. Ya Allah, muliakanlah Islam ini dengan salah seorang daripada dua Umar. Waktu itu Umar bin Khattab dan Amr bin Hisham. Waktu itu dua-dua sama-sama kafir, tapi didoakan supaya mendapatkan hidayah. Akhirnya hidayah sampai kepada Sayyidina Umar bin Khattab. Rahmat kepada orang kafir maksudnya adalah menginginkan kebaikan kepadanya agar supaya mereka memeluk agama Islam. Kalau ini kepada orang kafir, apatah lagi kepada orang Islam. Paham, Tom? Jadi adakah orang kafir ini musuh? Tidak semua. Kita hidup di negara di sini ada berbilang kaum kan? Adakah semua itu musuh? Tidak. Yang musuh itu, yang memusuhi kita itu musuh kita. Tapi kalau tak memusuhi kepada kita, mungkin kita menjiran, mungkin tempat sekerja, mungkin jumpa dekat dekat bus station, bus stop, dekat train. Ya kan, tidak semua orang kafir itu sama darjat kedudukannya. Paham, Tom? Jirannya Rasulullah ada orang Yahudi, diziarahi oleh Nabi ketika sakit. Nah, hendaklah kamu memiliki sifat rahmat hatta kepada orang yang memusuhi kamu. Karena orang yang memusuhi kepada kamu dengan hasad dengki, itu sifat kelemahan kepada dia. Orang yang hasad dengki, ini orang yang lemah. Seperti mana orang itu lemah, maka perlu untuk dikasihani. Kita nampak orang sakit, orang lemah, kan Allah, kasihan dia. Ada orang sakit hatinya dengan hasad dengki, Allah, kasihan dia. Tak perlu marah-marah. Justru kita mengasihani kepada sesiapa sahaja, termasuk kepada orang yang memusuhi kepada kita, hasad dengki kepada kita, karena orang itu dengan penyakit hasad dengki itu lemah hatinya, lemah jiwanya. Maka orang yang lemah perlu untuk dikasihani.